Bonni bepok sara nukha do. To tamo sanai, lukurokno tamo sanai? Tini kheno 2021, 6 tarik December. Hwnkhe chini je omo TSR Jowan Max Hasin bai tei Kiran Kumar no guli khlaiwi kaui bwtharkha tini 4 tarigo je Sukanto Das hinwi, Sukanto Das ni bumungwi. Hwnkhe abono chwng arrest to khlaijakha thik no, boni bwswk jora tei punishment wngnai, bono tei chwng saui manliya. Haiphano bono chini bisingtwi chwng je sanani muchukmani khe omo hai se. Bono jebabe buino guli khlaiwi, hopta khlaiwi bwtharo, abono bo jebabe beaini khlaiwi bwtharmani ba bono bo phasi rwui bwthar thung hai hwnwi chwng jotono borokno justice naigani bagwi chwng tini lama road block khlai ma khlai. Bwswk jora norok obo lama achuknai? Abo to chwng chini saklaijak ageno, 12 ghonta bon. Chwng phuani 6ta ni simi 6ta obdi chwng tongnai. Hwnkhe chini paithak khe rosaui thangnai. Jodi bono sano khlaiyani rwya kheno chwng tei bwskango teibo onidisto kal phano khlaiwi mano. Hwnkhe ta je chini oroni je road blockade khlaimani, point hwnkhe no je chwng tabuk rohornai hospital gari tei DR gari, nini exam tongkha khe exam rohornai, aborokno chwng jotono allowed khlai rohornai. Bo hai khe chini je ta, chini picketing khlaimani system chwng ano hai. Chini sudu borok kaisa ya. Jaga jaga o chwng hwisong saisong tongmaliya. Rongwi sekjagwi je rape khlaijago, ottachar khlaijago, gari bai sukrui bwtharjago, abo terokni bagwi bo chwng kwbangmano twi no chwng tini o jaga o road blockade khlaio. Hwnkhe tei sara Tripura o no omo hai khlaijak tongo. Hwnkhe tei chini Delhi o bo tini o movement cholai tongo. Je tabuk je oro Tripura rajyo o je satok pitok khlaijagwi tongmani, aborokno bo tini Jantar Mantar o chini madam Patal Kanya sorok thumparani allow khlai sanai hwnwi borok tini uansuk laijak, borok achuk laijak Delhi o. Santir Bazar divisional bisingo koita jaga o obo hai choba choli tongo tabuk norokni? Omo hai Santir Bazar division o kheno oro chwng kaisa no chini tongo Sabrum o, tongo ayang Maharani o, ayang Ompi side o tongo, kwbangma jaga no tongo, asa ang details khobor nai manliya. Tini bwswk jora tei borok kasai tongkha, ang tabuk ani mobile switch off wngkha, aboni bagwi ang nai manliya. Teibo onek lukurok phailiya, borokno tamo sanai, lukurokno tamo sanai je o chobao phaimani tamo sanai nirok? O chobao phainai rokno ang koina muchungo, chwng santi sringkhola khlaiwi no je gari phainai, aborokno chwng kaham khlaiwi no bujaui tini salsani bagwi bondno chwng abo palon khlainani bagwi phirogwi rohordi, mar dur ta khlaidi, kebono yak ta tisadi hwnwi chwng jotono no oro lukurokni phainai, lukurok phainai rokno ang borokno kaham khlaiwi no bujaui saui tongo. Chwng kuno violation khlaiya borokni borok. Hambai.